Story, story, story. E get one day, Emeka comot for house, but e no come back. Ha! Im papa and mama bin wan die for house. Dem call im phone tire, but Emeka no gree pick call o. Na im for evening, Papa Emeka receive call from hospital say im pikin faint after e hear one tori from im babe. Kengel. When Papa Emeka reach hospital, dem ask Emeka wetin happen. Na im Emeka say, "Papa, I swear, Papa, I swear to God, no be me o, no be me do am o." Na im the papa say, "Do wetin? Emeka, my son, talk to your father." Na im Emeka say, "My babe say she don get belle." Na im Emeka mama shout, "Ewo! Emeka don kill me o! Hey! My enemies!" As the matter dey draw like okra dey go, na im Emeka babe enter the hospital, come meet dem. Gengeng, gengeng. Hey, hey! Water e don pass garri. Na im the babe talk say, "Emeka, no vex for me. The belle wey I say I get no be your own o." Immediately, na im the mama shout, "Praise the Lord! Praise the Lord! I knew my son cannot do that." Hey, Emeka girlfriend never finish talk now. Na im she continue. "Na that day wey I go buy bread come give you, na your papa I see for house. Rain come start to fall. Yeah, yeah. Na the devil o. Na so the thing come take happen. Na your papa get the belle o." Gbas gbos yekpa. Hey! Mama Emeka faint for ground. Gbes! Itowa! Hey! Jesus! She don land her head for ground. Emeka come kuku continue im sickness. About Papa Emeka, the girlfriend and the belle. Nobody know wetin happen o. The matter come pass Matthias. Well sha, na the matter we still dey try to settle o. Anyways, na amebo o'clock we still dey. Na im I say make I carry this small tori come yarn una as e dey come down for fire.